Uygulama Akademisi'nden merhaba arkadaşlar. Bugün öksürerek başlayacağım. Bakalım bir tepki gelecek mi? Duydun mu? Şimdi biri öksürdü. Evet. Böyle bir Duydun otomasyon. mu? Şimdi biri öksürdü. iPhone'un erişilebilirlik menüsünde bu tür sesleri tanıma özelliği var. İşte kapı zilleri, çocuk sesi mesela, ağlayan çocuğun sesi. Bunlardan haberdar olmak istiyorsak, ister kulaklık olsun, kulaklıktayken de uyarı geliyor. İsterse de kulaklık olmadan, telefon kapalı da olsa, kapı zili çaldığı zaman ya da işte birisi öksürdüğü zaman ya da bebeğiniz ağladığı zaman vesaire size bir uyarı gelebiliyor. Biz bunun otomasyonunu yapacağız şimdi. Şimdi bunun için önce kestirmeleri açıyoruz her zamanki gibi. Kestirmeler. Kestirmeler. Burada Kestirme yarat. Düğme. kestirme yarata tıklıyoruz. Kestirmeler. Geri düğme. Şimdi burada bir eylem belirleyeceğiz. Yeni kestirme. Eylemler. Bitti. Düğme. İşlemler. İşlemlerde ara. Metin alanı. İşlemlerde arama Metin alanına alanı düzenleniyor. İşlemlerde ara. şunu Ekleme yazıyoruz. noktası başta. Metin alanı düzenleniyor. Metin. Karakter modu. Buraya Ekleme noktası metin sonda. yazdık. Dikte et. Ara. Arama düğmesine basıyoruz Daha fazla bilgi. Düğme. ve çıkan sonuçlardan Metni seslendir. metni seslendir düğmesine tıklıyoruz. Düğme. Şimdi bunu ekledik. Burada yapacağımız değişiklikler şunlar. Metni seslendir. Bitti. Düğme. Metni seslendir. Seslendir. Metin. Eylemler var. Eklediğimiz yerin üzerine gelince, metni seslendirin üzerine yukarıdan aşağı tek parmakla bir fiske yapıyoruz. Düzenle. Metin. Şimdi burada metni düzenleyeceğiz. Çift tıklıyorum. Şimdi buraya istediğimiz şeyi yapıyoruz, yazıyoruz. Örnek olsun diye. Seslendir. Duydun mu? Şimdi biri öksürdü Aro. Eylemler var. Duydun mu? Şimdi biri öksürdü yazdım. Düzenle. Metin. Duydun mu? Şimdi biri öksürdü Aro. İkinci fiskeyi yapıyorum şimdi. Daha fazla göster. Daha fazla göstere tıklıyorum. Kestirme. Bitene kat. Hız. Buradan konuşmanın hızını bildiğiniz gibi ayarlıyoruz. %50. Ayarlanabilir. %50. Tamam. Perde. 1. Ayarlanabilir. Burada da perde. Dil. Türkçe Türkiye. Düğme. Dili eğer değişmişse Türkçe'ye çeviriyoruz buradan. Ses. Yelda. Düğme. Burada da ses var. Değişken saç. Düğme. Şimdi yukarı çıkıp Düğme. Metni seslendir. Bitti. Düğme. bitti düğmesine tıklıyoruz. Bitti. Şimdi bu hazır. Kestirmeler. Seçme çubuğu. Seçili. Kestirmeler. Tab 1 eğik. Otomasyon. Tab 2 eğik. Şimdi otomasyona giriyoruz. Seçili. Otomasyon. Başlık. Kestirmeleri. Yeni otomasyon. Düğme. Yeni otomasyona Vazgeç. tıklıyorum. Düğme. Burada şimdi seçeceğimiz şey şu. Bu menüde altlarda Ses tanıma. Örneğin iPhone aygıtım kapı zili sesini tanıdığında. Düğme. evet buraya giriyorum. Ne zaman? Şimdi yukarıdan aşağı. Sonraki. Ne zaman? Ses. Seç. Şimdi burada hangi sesi iPhone'un tanımasını seçeceğiz. Buraya tıklıyorum. Vazgeç. Düğme. Ses seçin. Başlık. Bitti. Sol. Eşya. Ağlayan bebek. Yangın alarmı. Öksürük. Biz öksürüğü seçiyoruz. Seçili. Öksürük. Şimdi Vazgeç. Düğme. Ses seçin. Başlık. Bitti. Düğme. bitti düğmesine tıklıyoruz. Şimdi öksürük sesine Geri göre düğmesi. tepki göstermesi lazım. Şimdi burada Hemen çalıştır. aşağıda hemen çalıştır düğmesi Seçili. var. Hemen çalıştır. Ona da tıklıyoruz. Geri düğmesi. Sonraki. Sonraki düğmesine tıklıyoruz. Sonraki. Şimdi Arayın. burada Arama alanı. açılan alanda Dikte et. Düğme. Başla. Düğme. Kestirmelerim. Düğme. Kestirmelerim. Düğme. kestirmelerime tıklıyorum. Çünkü biraz önce yaptığımız kestirmeyi buraya ekleyeceğiz. Tıklıyorum. Klasörü göster. Düğme. Metni seslendir. Düğme. Klasörü göster. Düğme. Kestirmelerim. Başlık. Klasörü göster. Düğme. Metni seslendir. Düğme. Metni seslendir. Bunu ekleyeceğiz biz şimdi buraya.
öksürünce tanıyacak ve bize o cümleyi söyleyecek. Ekle düğme. Ekle düğmesine tıklayıp Düğme. ekliyoruz. Şimdi bu kadar. Ekle düğme. Şimdi denemesini yapalım. Duydun mu, şimdi biri öksürdü alo. Evet. Bunu yapabiliyoruz. Ama mesela kapı zilini buna yapabilirsiniz. Yalnız onu yapmak için her evin kapısının zili farklı olduğu için kimisi bülbül gibi ötüyor, kimisi başka sesle ötüyor. Bu sesi önce tanıtmanız lazım. Yani iPhone'a ona tanıtmanız lazım. O yabancı bir ses olduğu için. Bunun için de yine erişilebilirlik içinde bu bölümü açıp orada en altta işte yabancı sesler veya ses ekleyin diye bir bölüm var. Oradan kapı zilini 5 kere çalıp onu tanıttıktan sonra kapı zili herhangi bir biçimde çalarsa siz bu kestirmeyi yaptığınızda bu otomasyonu başka bir odada olabilirsiniz ya da duymayabilirsiniz. Kulaklık olabilir kulağınızda. Kapının zili çaldığı zaman tanıyıp size bu biçimde haber verecektir. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Kullanabileceğimiz bir şey yani bu otomasyon.